Una vez, un hombre al que amaba muchísimo, y él también me amaba. Seguramente el hombre al que más he querido en la vida, le di una hostia. Fue una noche en la cama. Fue su reacción de rabia y de impotencia por decirle que quizás, solo quizás, no debíamos seguir juntos. Todas las noches que hubo antes de esa noche, de soledad, de silencio, de un silencio insuperable. No ser capaz de pronunciar las palabras necesarias para defenderme de la soledad. Convencida de que no podía hacerlo por respeto. Como tantas y tantas veces en que se confunden respeto y sumisión. Y al día siguiente, ya sangre fría, lo que me dijo fue: te merecías esa y 100 más por lo que me has hecho. Y yo me asusté. Y fue por esa frase que yo decidí dejar de amar. Dejar de amar por una decisión. Obligarme y hacerme daño un día detrás de otro día. Silenciar mi propio corazón. Y hay momentos en los que digo, voy a salir a la calle a matarme un poquito. Son momentos en los que muero de necesidad. Necesidad de que me abracen, de sentir a alguien a mi lado, de sentir calor. Uno de esos días estoy con un tío que no conozco. Estamos follando. Y de repente empieza a follarme muy violentamente. Me hace mucho daño, mucho. Y yo llorando le digo que pare, pero no para. Me sigue follando. Y yo sigo llorando sin ser capaz de decirle que se vaya. Porque me siento muy pequeña. Con una sensación de soledad inmensa, como si mi vida no valiera nada, como si yo no fuera persona. Como si estuviera pisando algo muy frágil. Es como estar sola, pero con un tío encima. Yo no quiero que me hagan daño.
Y a veces digo, bueno, si estoy con un tío que no conozco una noche, pasa por mi vida y después se va, pues así no me hacen daño. Me siento cobarde para amar. Cada uno se defiende como puede. Pero es jodido estar sola. Es jodido estar sola. Yo necesito amar. Y no sé por qué hago estas cosas. Tal vez sea porque necesito que me pasen cosas fuertes, que me hagan sentirme viva. Porque a veces me aburre la vida. Y me cansa, y me aburre, y me cansa. Me cansa la vida. Yo por dentro estallo. Yo por dentro me miro. Tengo 20 años. Yo por dentro estallo. Viviréis. Follaréis, moriréis. Y nada de lo que hagáis cambiará la idea del hombre. La idea del hombre persistirá independientemente de vuestra vida y de vuestra muerte. La naturaleza os ignora. El viento, las tormentas, el calor, toda esa maravilla os ignora. El calor siente una indiferencia absoluta por vuestra puta vida, por vuestra puta muerte. Aunque encontraran vuestros cadáveres descuartizados en las orillas del río, para el río no estáis ni vivos ni muertos. No sois nada para el río. La lluvia no se conmueve por vuestras jodidas alegrías, ni por vuestras jodidas fatigas, ni por vuestros jodidos dolores. El sol se pone 4 o 5 veces al día. El sol se pone 4 o 5 veces al día. El sol se pone 4 o 5 veces al día. Así es imposible que la tristeza descanse.